Desa Meunasah Krueng, Kecamatan Ingin Jaya, Kabupaten Aceh Besar, merupakan masyarakat yang kreatif dan mau berinovasi. Jumlah penduduk Gampông Meunasah Krueng terdiri dari 723 boh KK dengan populasi jiwa sekitar 3100 sekian. Sekelompok pemuda Desa Meunasah Krueng menuangkan ide pikiran untuk sebuah inovasi demi membangun desa yang lebih baik guna mengurangi angka pengangguran yang semakin tinggi. Jadi dalam gampông tanyoe inoe secara nyoe karena badan usaha milik gampông, BUMG, dengan nama BUMG Maju Berjaya. Jadi kreativitas aneuk muda di Gampông Meunasah Krueng nyoe, di antara kerajinan tangan lagée lôn peugah bunoe nyoe melalui dibina langsung oleh BUMG. Aktivitas lôn peugöt kerajinan nyoe dua ngon ramé biasa na tim kamoe. Nya lagée bahan kamoe, meunyoe na bahan lagée bahan-bahan paking, papeuen paking kamoe cok meunyoe na baju. Laén lagée babak kayée nyoe kamoe mita keudroe ramé-ramé. Melihat potensi yang ada di desa, akhirnya timbul ide untuk menciptakan kreasi dari limbah kayu menjadi souvenir cantik yang bernilai jual tinggi. Na kapa layeue nyoe, jeuem, jeuem jaroe, jeuem dinding, na lagée miniatur-miniatur, asbak. Meunyoe ide kebetulan dari YouTube. Dari YouTube, dari Instagram. Lôn tuan merupakan salah sidroe pekerja bak usaha inovasi kreativitas. Keberhasilan masyarakat dalam menciptakan kerajinan tangan dari bahan dasar limbah kayu sedikit tidaknya telah mengurangi pencemaran lingkungan melalui limbah kayu. Harapan ke depannya adalah kerja sama dengan pihak-pihak terkait untuk memperluas relasi usaha kerajinan tangan dalam bentuk souvenir. Meunyoe kendala bahan jih kureueng bacut, kebetulan meunyoe alat-alat jih kureueng cit. Nyang apa padanya bak ngon mantong. Mesin selama ini kami kadang-kadang untuk membelah kayu masih meminta jasa daripada orang lain. Perlu dukungan penuh dari kepala desa serta warga setempat untuk kerajinan tangan sehingga usahanya lebih luas dan alat-alat yang digunakan dalam proses pembuatan kerajinan lebih memadai. Kamoe sangat-sangat mendukung. Jadi, dengan kreativitas aneuk muda, ada saboh kegiatan yang bersifat positif, yang menghasilkan, dan uroe nyoe tanyoe syukur alhamdulillah dengan dana desa nyoe bisa takembangkan kreativitas aneuk muda. Kamoe dari pemerintah kampung cukup-cukup mendukung dan sangat mengapresiasi kerja aneuk muda Gampông Meunasah Krueng. Selain itu, promosi usaha kerajinan tangan dapat disebarluaskan melalui media sosial. Meunyoe pasarkan melalui Instagram, na luwa-luwa daerah ho, lagée ngon na nyang awak peusan, lôn peugöt teuk, ukeue mungkin akan lôn peuduek bak keudè. Kami pasarkan terlebih dahulu kepada rumah tangga-rumah tangga yang berada di dalam gampông kami sendiri. Harapan kamoe keu ukeue jih ada jih pembinaan dan bantuan dari dana desa yang tujuan jih untuk menyerap tenaga kerja dan meningkatkan taraf hidup serta ekonomi masyarakat gampông. Disupport dana untuk pemasaran jih juga melalui BUMG. Jadi, pemuda menciptakan sebuah kerajinan, kreativitas dan untuk akan dipasarkan lé badan usaha milik kampung.